Ipita mo, ipita mo. Hindi, ayos mo ipit. Ay, malaki na yan. Butasan nyo na kaya, baka naman hindi lumabas. Butasan nyo na para sigurado. Ay, matindi yung ano eh. Plastic niya, baka doon sumabong pagkato. Yeah. Yeah. Okay na. Okay, baka sumablay. Okay. Okay. Yeah. Laki ah. Uy, tagal naman. Yan na. Gumamit na lusis. Lusis. Yan na. Laki, palpak yata, patayaw. Made in China. Wala. Rap, sa pa. China. Wala pa. Sige, isa pa. Hindi, sasabog yan. Lighter. Tama, kaya dyan nga ba yan? Ayan na. Wala na, konti lang yun eh.